Ciao a tutti ragazzi e ragazze, bentornati in questo nuovo video Oggi riproveremo a fare lo slime Ho comprato un'altra colla E lo vorrei andare a fare viola Un'altra colla che è trasparente Allora, prima di tutto Ah, poi ho fatto un sapone Sì, come ho fatto in casa Come vedete, la schiumetta Prima di tutto Andiamo a versare la nostra colla E ritornata questa colla Non so se alcuni di voi che mi seguono da tanto Se la ricordano Allora, apriamola Prima di tutto Non si vuole aprire Questi tappetti sotto sono antipatici di questa colla Faccio così per prendere tutta la colla Aiuto, mi sono attaccata al coso Eh sì, va bene, là dentro Lo voglio buttare nella spazzatura Lo buttano là dentro Ecco, ho buttato Versiamo la nostra colla Non la voglio mettere tutta, vero? Sinceramente Ecco, così va bene Beh, ho messo metà boccetta Come parlo oggi? Ho messo metà boccetta Allora Vediamo un po' quanta ne è No, è abbastanza Secondo me l'ho messa pure Quasi tutta Infatti mi è rimasta pochissima Vediamo che è una boccetta molto grande E poi sento che l'ho presa a fare È un po' troppo densa Come vedete Vabbè, soltanto dopo ci mettiamo tutte le cose Ok, di tutto Mettiamo il sapone Uno, due, tre gocce Un po' di shampoo Un po' Non voglio esagerare Dimension Questo qui è ottimo Poi un po' di questa schionetta Non tutta perché C'è anche dell'acqua dentro E quindi non vorrei Dopodimente troppo liquido Ecco qui Adesso andiamo a mettere Andiamo prima un po' a misura Stanno facendo le bollicine ragazzi È trasparente perché sono La vedete molto bene Adesso andiamo a mettere Il colorante Io uso questo qua viola Non ne voglio mettere troppo Ecco Una goccia Questo colora tantissimo Anche contro una goccia Guardate Che vi avevo detto Proprio è bello l'effetto Guardate qua Adesso mettiamo Questa colla Glitter Aiuto Che ho fatto Mi sta tantissimo Che deve essere Super glitterato Andiamo a si colore Anche di fucsia Guardate Oddio Che bel colore Che sta venendo Si è sparato Glitterato È bellissimo Non mi pensavo Veniva questo colore La colla Vabbè l'ho messa tantissimo Poi verrà Tutto Quello Slam Che Con la Momento Supremo La Densatura Oddio Io ho paura Ragazzi Veramente Mettiamo Un po' di Dicks Vabbè addensare Sempre come il solito Dicks Che ne ho messo Così tanto Vabbè tanto La parola Di mezzo Un po' di Fretto Uno Due Tre Si addenserà Tutturè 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 Allora Tre Due Miscoliamo E non si addensa Come speravo No Sta addensando Ragazzi Sta addensando Non si addensa Che si addensa Fatemi slime Allora È la mia paura Perché Consumo le cose E dopo Mi ammazza Capito Che dico Compro affaggi Questi ingredients E poi Mi viene una cosa Schifosa Da buttare Nel gabinetto E allora Dico Se mamma Non mi voleva Far fare Però io Mi devono venire Invece L'altra volta Tipo Sono morta Uccisa Allora Sta venendo Non ci posso credere Lo so Sembra un miracolo Vabbè Iolanda Svizzera Fanno degli slime Americani Invece Invece Una slime Con la panna Si spaventa Un miracolo Perché da quanto tempo Non mi veniva L'altra volta Poi non mi è venuto Perché ho sbagliato A comprare la colla Si sta addensando Però sembra Quello schifido Che cacciacca Però vabbè Dobbiamo mettere Ancora Altro dixon E ancora Addensarlo Per bene Speriamo Che venga Raffoso No Raffoso Perché non l'abbiamo messo La schifida La barba Venga Fai rumorini Tutte le cose E non troppo Accuso Adesso vabbè Vi faccio vedere Quando si addensi Quindi vi faccio vedere Mentre mescolo Anche se è rilassante Allora ragazzi Se credo che sia ora Di lavorarlo Con le mani Credo eh Per noto Se mi appiccico tutta No È ancora un po' Appiccicoso Mi sono stigata Tutte stuttate Blu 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 Oddio ma sembra Mielma Me lo dico Nel video Sembra Mielma Proviamo Blu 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 bl Poi direi che è mai fatta apposta per fare la divertente Ma non è vero Ok direi che lo possiamo facciare La ciotola se non sporca Toschi va lì Vediamo se è sporca Sì, è un po' accusa Quindi direi che aspetta un attimo Ok ragazzi Ecco qua un altro slime E jiggly Se abbiamo fatto il jiggly slime Guardate qua Faccio vedere le mani E jiggly, è super jiggly Guardate Guardate Non le mani Basta che fate così Non le mani tutti sporchi di delersivo Perché non avete capito Questo gesto Mettavo tutto il delersivo A terra Infatti nel tappo si è salvato Perché ho fatto Oddio Guardate In mezzo Adesso era pieno In mezzo Speriamo che non ne ha visto Quando ho preso lo straggio Vediamo se facciamo una bolla Allora Allora Allungati Sì, si è fatta Allora facciamo una faccina sulle denti prima rotondiamo l'aiuto rotondiamo facciamo una faccina ma si è un gatto carino scusate i rumori due orecchie va bene non sembra un gatto facciamo una faccina la bocca l'occhio oddio sembra un orso più che un gatto facciamo un orso le guanciotte a me chiamano queste le ciglia queste le ciglia anche il naso oddio no il naso no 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 la bocca non è veramente a pene che occhioni grandi adesso ho una bella X non so perché unicorno che la stella ha l'unicorno per la fronte spero che questo video vi sia piaciuto ragazzi che così mettete un bel like e iscrivetevi al canale e noi ci vediamo al prossimo video ciao da me mi chiedo se è morto l'unicorno mi piace quando io anzi all'unicorno ciao unicorno è diventato un corpo fochidu proviamo a fare quella cosa no il sapone non ci riesco non blocco il video vabbè ciao blocco ciao